Sa pagbabago kan panahon, kakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon. Totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason. Pagtugan na swak sa kada henerasyon. Kompletos Ricardos, mayo ka ng hahanapon. Broadcasting live from PBN Center. Ini ang OKFM Naga. Member KBP. Mga tugang 5 minutos makalampas ang alas 7 nin pagkaaga. Hari sa News Center kang PBN TV5 as in OKFM Naga. Bareta, alas 7. Ang sa indong para Bareta. Si Ron Eno. Mga tugang aldaw kita nin Martes ngunyan, pizza 13. O yung mga nagbabagang headline sa lado lokal. Incident Management Team Naga nangangadyi na ibaba na sa Modified General Community Quarantine. Bapang headline sa lado lokal, Abit Belcasio, Convenor Solid Leni Bicol, nagpahayag na matrayumpuan sa Indang Kalakawan. Dating Gobernador Attorney Vince Reveal Masbate, nagkataunin na mensahe sa mga loka o kayman sa mga local government unit, balinaan mga alkalde. Sa ladukan na showbiz, sikat na bokalistang si Enrico Blanco, may batang hubi na chicks. Yan ang headlines hatod sa Indokan Rice Coffee 14-in-1+1. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice Coffee para sa kalusugan. Rice Coffee 14-in-1+1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bareta, alas 7. Kebananta sa Lado Technical Ferdinand Losada. Iniponsendong lingkod si Ron Enon. O yan na detalya sa inutunta sa Lado Lokal. Inako mismo ni Professor Rene Gomba ang pamayokan Incident Management Team digdi sa syudad ng Naga na kinukulit na sindakan mga negosyante digdi sa Naga na kung pwede maggibonin na pagi ang local government unit na may baba sa Modified General Community Quarantine. Ang syudad ng Naga hulimangkan grabe na ang napasakit lalo na sa mga dalakulang negosyante na kunsain na milyones ang ikinalulugi kada bulan. Kana sugma pinagkumpirma mismo ni Gomba na isinabit na ninda sa IATF asin sa Palasyo Malacañang ang nagabos na datos na kunsain iyo ang makumbinsi sa nasyonal na dapat ibaba ang Naga sa Modified General Community Quarantine kung pagbabasihan ang mga establishmento, kabali na ang mga hospital sa pagdeklara kan classification. Sinabi ni Gomba na igwan na sindang pinagbukasan ng mga eskwelahan na yung pagdadagusan kan mga nagpopositibo sa COVID na bako man nagayong delikado ang kamugtakan. Nagapon kaya ang data kan sabihon mismo kan Bicol Medical Center na halos may ng bakante sa BMC na mag-aako nin mga pasyente na igwanin na COVID. Pero kaya nadibapan mga private hospital ang halos dinaman nag-aako nin mga pasyente. O kaya ipinagdeklara sa Modified Enhanced Community Quarantine base naman sa kahagadan mismo ng mga doktor.
Sinabi ni Gomba na makusugan sa indang pagtubod na sa maabot na aldaw mapaluwas din na desisyon ang Malacañang na halion na sa Modified Enhanced Community Quarantine ang classification kan syudad ning Naga o yung pahayag ni Gomba. Kung mapupwede, ibaba na so sa tuyang quarantine status into MGCQ. Igwa po kayang formula na ginagamit sa Department of Health pag-recommend ng mga quarantine status. And sa pagtubod ni po, nakalaog na kami duman sa criteria kang MGCQ. Ining mga indicator tapo igdi na nanginginutan na pinagsabitang rason so pag-establisher tapo ning kadagdagan na mga temporary treatment and monitoring facilities. Igwa kitang nagkakatulungan yan ini yung sa Santa Cruz High School, igdi po sa Kamhay, sa Libuton, as in sa City College of Naga. Ano po ang implikasyon kayan? Ini pang dagdag duman sa duwatang medical facilities ang City ang Our Lady of Lourdes Infirmary saka iniyo pong sa tuyang Naga City Hospital. Given that ang sinasabi ta lang may sufficienting kapasidad so lokal na gobyerno para i-handle sa mga mild cases. Bareta Alas 7. Samantala sa iba pang na detalye sa mga tugang salado lokal, matrayompo ang ginibong Bungkaras o kay man solid Lini Bicol. Inilaging kumpirmasyon kan nasugma ni Abit Bercasio kabali sa mga konvenor. Kanagkatutulod kay Vice President Leni Robredo na magdalagan siya bilang presidente kan nasyon. Sa kumbako ngunyan, noarin pa, inian na boses kan nakadaklan sa mga nagkatutulod sa Vice Presidente. Kaya nasugma naging espesyal na bisita siya kan riding and tandem, sinabi niya. Nasendang nga piglalawman, 10,000 sana ang pwedeng magdalan sa pagimangkan na Facebook Live. Tayo sa naman ang sulamenting pagi na pwedeng gibuhon. Takinakapuan magkasunod sa kasuguan kan IATF na depende ang mga patipon. Imbes sa pagi sana kan social media, ipinaabot kan mga konvenor kabali na si Bercasio. Ang napiglalaw man na 10,000 halos na doble pa ni asin dakol pa nin ibang mga persona na nagsabi na sa mga masunod na replay na ini naka-save sa naman sa Facebook page kan mga konvenor asin man kan solidly ni Bicol kung kaya biglang nagkadakol ang mga nagadalan sa mga pangapunan. Kadakol nin mga bistado, mga personalidad, ang iba hali pa duman sa Estados Unidos, mga hali duman sa Manila, asin iba pang mga dukot kay BP na nagtutubod sa sayang kakayan. O yan na kumpirmasyon kayan ni Abet Bercasio. Sa Facebook na magkaigwa ning at least mga 10,000 na views. Kita naugma and na-overwhelm na as of now, igwa na kita ning almost 22,000 views na post kan Subanggi kasi ang magayon man sa Facebook Live kasi yaon lang siya dyan so pwede mo siyang balikan, pwede mong dalanon maski lihis na bako na duman sa live. So yan po, pasalamat mi duman sa mga duman sa mga volunteers na nagtarabang duman sa event para maidago siya and it was very successful. Medyo Bareta Alas 7. Yan ras tanto may koneksyon sa baga na yan. Dahil sinda nagpapa-apekto sa mga nainot ng deklarasyon kan mga bistado, mga politiko digdi sa Bicol Region. Iyan kinabibilangan hinda Congressman na Joey Salceda Canalbay. Nainot ng naganonsyo na sa iyang susuportahan si Inday Sara Duterte ta sa iya daining barkada. Sunod naman si dating Congressman Rolando Andaya. Nainot man nagsabi na gusto niya si Sara Duterte ang presidente. Yan ras na ang vice presidente na gusto niya ay si dating DND Secretary Gibo Chodoro. Yan ras na lantada nagsasabi si Andaya na gusto niyang magkandidato si BP Lini sa lokal o bilang governor kan Camarines Sur sila kan dating inot na nindang napagkasundoan. Biga sabi ni Bercasio na dahil sinda apektado kan bagay na yan. Ang pinaka-importante dakol nin mga organisasyon o kaya man mga sektor na nagtutulod kay Vice President Leni Robredo.
dahil kami nagpapa-apekto sa inda dahil siyempre choice man tabi ninda yan. Aram mo mga politiko kanya-kanyang kanya-kanyang affiliation, pairinutan yan duman sa siyempre sa administrasyon or duman sa dakula ang funding na sa indang makukuha. Naiintindihan ko yan dahil nahiling taman ang eleksyon sa lokal. Kung paano ka-importante ang campaign fund, ang machinery, pag-abot sa lokal. Alagad kita nagtutubod pag-abot sa national, iba man ang urulay. Alas 7. Kasabay pa kini sinabi niya na kanakol na ning istorya digdi sa Bicol na mga pigdara o kay man pigindoso kan mga dalakulang politiko alagad ang resulta pagkatapos kan eleksyon anas daog. Ang pinaka-importante sigun sa sayanda basta dalawang kan na tao tayo man talaga ang maboto sa daw nin eleksyon. It remains to be seen. But then, even if you are the administration, during the time of GMA, very small din ang margin na sa indang ginana. Pag-abot naman si Pinoy, si Villar had the resources and si Villar had the resources and ang administration kay si Gibo. But then Pinoy won. And yaon din kay Duterte din. Dahil may man siya ning mga support lokal kan siya guminana. So pinaghihiling ka pag national, importante itong may pabisto lang na maray sa mas takol na tao and makumbinsit sinda na ini ang karapat-dapat na maging presidente. Sa iling ko duman man ang ralaban. Kaya kami din naapektuhan maski pa gabos na mga politiko, sa mga darakulang politiko would go for other presidential candidates. Nahiling ta na yan kay Pinoy. Nahiling ka na rin yan kay sa election ni Duterte. Mayo man talaga ning maning dakulang nagigibo kung sa iba man ang iba ang gusto ng mga darakulang politiko because pag dinarakas ang tao then that's it. Alas 7. Labi sa 15,000 na kantidad nin illegal na droga nasamsam sa 2 persona sa siyudad ning Naga. Ang kompletong detalyes magali kay Carlo Baldosa. Carlo, please come in. Ginakarkulong na sa 15,000 na kantidad ng pigudaan sa buwan na kumpiskar kan mga autoridad sa 2 persona na pigutubudan mga pusher digdi sa siyudad ning Naga. Pigbisto ang mga arestado na sindamay Kimoksir, 41 anyos, sarang vendor na taga Concepcion Pequeña, asin si Abdullah Di Mapintok, 40 anyos kan Barangay Santa Cruz. Ang mga ini ay pinagsabing kabali sa database on illegal drugs digdi sa syudad. Sa piglansar na buy-bust operation alas 3:45 ang sudmang pagkahapon sa Sitio Paraiso, Barangay Santa Cruz, Naga City. Nakabakala nagposting pusher buyer ni sarong sa siya na may laog ka nasabi ng droga sa kantidad na 15,000 pesos. Kan magkaabutan na kan produkto, duman na pinagramalan kan mga operatiba kan Naga City PNP 2 kung saan kan kinapkapan pa ini. Nakakuha ng panin nagkaperang sa sining may lawin na pinuludan sa bu. Pagbayar kan Comprehensive Dangerous Drugs Act ani sangat na kaso sa 2 arestado. Yan ang aksyon baleta sa OKFM as in PBN TV5. Ini ang sendong aksyon man. Ako si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Alas 7. Balik kita mga tugang sa iba pa na detalye sa lado lokal. Nagkapaluwas din na mensahe ang PNP Regional Office. Pati naman ang HPG kabali na ang LTO sa gabos na mga bihikulong kuta na dapat bawal sa highway. Alagad ninhulikan na konsiderasyon na itinataokan na sa indang ahensya. Pinapatanidan na sa nakini kung pwede mag-ingat. Enot na pinaluwas sa pagingkan sa indang ipinapakalat ng mga tarpaulin na bawal ang trimobile sa National Highway. Lalo na ang napadyak na sinda mga maluyas na naman magpadalagan. Apela kayan si mga mayo man lamang ning reflectorize o ilaw. Kasabay pa kayan ang mga motorsiklong mayo na ning stoplight, mayo pa ning headlight, imbes mga flashlight sanan na ginagamit kung minabiyahe sa tinampo. Kabalingon yan sa idinagdag, iyon ang pagdadakulkan na bilang kan mga nagagamit nin na bisikleta. Sinabi kan PNP Provincial Office na mayong mandata sa pagbisikleta tayan informanin pag-ehersisyo. Alagad sindan nakikiuloy na kung pwede day naman maggamit sa National Highway lalo na kung banggi
tasinda magiging delikado. Obserbasyon kaya ngunyang kan na PNP dakul nin mga siklista. Lalo na kung naldaw nin Sabado sa Domingo daw 10 oras na nin banggi nagbibil siklita pa. Na kung sain na sigun sa senda delikado ang magamit din bisikleta sa National Highway taigwanin mga behikulang marikas an dalagan. Banwaanin na Libmanan, alarmado tamay siyam na bagong COVID positive. Ang kompletong detalyes maghali kay Ernie Marpil. Ernie, please come in. Armado na naman ang Banwaan kan Libmanan Camarines Sur matapos magpaluwas din pahayag si Alkalde Bernard Brioso na igwa naman ng positibong siyam na positibo sa COVID-19 sa Banwaan kan Libanan. May kumpirmar ni Mayor Brioso ang 5 digdi taga Putot Limanan mantang ang apat gikan man sa barangay Taban Pundado haranisa na sa sentro. Ang sinambitang ining report pinaluwas kan na Department of Health Regional Office asin man na pigsasabi duman na siyam ang positibo sa Libanan. Ninhulikan bagay ni ang municipal local IETF ang liwat na naman nagpatanid asin man nagkampanya dapit sa ikakaligtas kan mga tao na dapat sunudon mananggad ang tamang kasuguan sa paglikay sa COVID-19 siring kan paggamit regular ni na face mask, face shield asin man ang pag-observe kan social distancing. Ang Banwaan ni Labanan manunutaran na sa kanakaaging simana haros mayong 0 aral daw pagaman igwanin na saro sa kadal daw kung kaya nagdeterminan Libanan na talagang dapat maglikay sinabit ng nakakaalakop na hilang ang siyam na pasinting ini ang nangunyo sa pag-aataman kan local government unit kan Banwaan ni Libanan sa quarantine center ka ini. Yan ang action report sa OKFM TV5 Naga. Ako ang sendong action man Ernie Marfil. Gusto ko, okay ka. Samantala kung taman ng report pang maghali sa luwas, activation kan na bagong unit kan NCPO, ginibukan na sugmaan ni detalyes maghali kay Hildy La Cruz. Hila, please come in. Ginibukas ng pagkaagang activation ng kadagdagan na unit kang Naga City Police Office sa liderato ni Police Colonel Marlon Catan, ang City Director kang NCPO. Ang sinabit na okasyon ang pinag-atindiran man ni Alcalde Nelson Legacion bilang siya ang Huésped de Honor. Ang sinabit na kadagdagan na unit kang NCPO pinangaranan bilang Tourist Police Unit na nasa liderato ni Police Lieutenant Colonel Joe Sapi na kung saan sigong City Director Catan na talagang kinakaipuan na ang unit na ni kan Naga City PNP sa kadahilan na ang siyudad ng Naga bilang saro sa mga tourist destination kan riyon kinakaipuan na igwa na talagang dapat na mga taman na mga kapupulisan sa mga turista na maarabot digdi sa siyudad partikular na sa selebrasyon kan Peña Francia Fiesta. Uya si Police Colonel Catan. Dahil napakaraming interesadong pumunta sa Naga, pag pilgrim, pag Peña Francia, makita naman natin, 2 milyon o higit pa ang tao na pumupunta sa Naga. Mientras tanto, ang sinambit na activation unit kang PNP ang pinagtauan maning bulano sa suporta kang Alcalde kan siyudad. Action Barita sa OKFM PBN TV5, iniman si Action Man Hildy La Cruz. Gusto ko, okay ka. Eksakto ng 25 minutos mga tugang makalampas ang alas 7 na pagkaaga. Nagataonin na mensahe si dating Governor Attorney Vince Rebelcan Masbate. Ini sa naging pahayag na kan na sugma sa pagpapaliwanag mapadapit man sa constitutional reform na lakdang kan na DILG na magkaigwaning economic reform asin man kan pag-ulayan an mapadapit man sa mandanas sa Supreme Court ruling. Alagad sa pangultimong mensahe kani sinabi niya na sa masunod na taon magkakaigwanin na kadagdagan na internal revenue allotment o budget sa mga local government unit na magiging dakulang bagay. Malaman o malaog ang sinabi ni Attorney Vince Rebel. Sinabi niya na dapat gastusonin tama dahil maging korapto ang mga local official. Asin na kung pwede, si mga dapat na manginabang kan pundo na itinataw kan national government ang dapat na tultulon kan mga alkalde. Uyaan na magabat-gabat na mensahe ni Attorney Vince Rebel. Sa lahat po ng ating mga lokal na pamahalaan, malaki po ang inyong responsibilidad ngayon. Lalo na dinagdagan ang inyong pondo. Kumbaga,
binagyan kayo ng mas malaking responsibilidad ngayon na mas bigyan pa ng pangangalaga and general welfare ang ating mga katauhan. Magkakaroon kayo ng dagdag na 27% sa inyong IRA by year 2022. Huwag niyo pong sasayangin ang binigay sa inyo na responsibilidad para mapaayos pa ang inyong mga mamamayan sa ating probinsya, syudad, munisipyo at mga kabarangay. Ito po ang panahon na gusto nating tamang pagbabago sa bansang Pilipinas. Labanan po natin ang korupsyon, labanan po natin ang pang-aabuso na mangyayari dyan sa pera yan. Kung hindi po, ibigay natin yung tamang serbisyo para sa ating mga mamamayan para lahat ay umasenso. Kumbaga kayo ang mas malapit bilang isang lokal na pamahalaan, mas malapit kayo kung anong pangangailangan ng inyong mga constituents. Ibigay nyo ng tama. Huwag nyong gawing puro lamang patronage politics. Magpangsarili. Huwag ilagay sa bulsa. Huwag maging corrupt. Ibigay yung totoong serbisyo para sa ating mga mamamayan. Sa inyo pong lahat, salamat at magandang araw. Mga tugang, sa lado na kita kang showbiz. Mga tugang, sa tuyang mainit-init na showbiz, dito sa pitong controversial ngunyan ang nagsisikat na artista asin super sexing si Maris Racal. Si Maris Racal agaw atensyon ngunyan sa social media. Tabayo man siyang mga kinababalihan na mga teleserye o kaya man paggibonin pelikula. Kung kaya mas pinili niyang sa sayang blog asin man Facebook account ipahiling an sa iyang mga aktibidad niyan ras na yaon sa pandemic. Sa mga litratong ipinapahiling kani halos sa permina sa nang mayo ning tultol na ipinapahiling na sulot nin na bado. Takumbakong naka sulot nin parakit na short na hiling naan puon-puon. Kan na sa iyang masilan na parte kan na sa iyang lawas. Ito ay hindi asin na filming nakasulot na sa naning bikini o kaya man na nakatupis. Si Maris Racal ay notang na-discover kan ini magbali sa PBB sa bahay ni Kuya. Alagad ay gayo sa natawanan atensyon ta kan panahon medyo lapisayon sa naan sa iyang hawak. Bot sabihon manipis. Nagibo sa nin na paagi na magtaba-taba siya. Pinili niyang magkakanin na dakol na maluto. Magkakanin minudo, adobo, crispy pata. Naging epektibo ta medyo malaman-lamanan na sa iyang pisngi. Kung kaya yan ang naging rason kung taano naging controversial sa ngunyan. Si Maris Racal kaya iyo ang ipinapabistong bata ni Rico Blanco. Si Rico Blanco naginang artista bago siya nagsikat. Dati siyang sikat na bokalista sa sarong banda. Si Rico Blanco medyo hubin sa nang hilingon alagad ang katotohanan. Padali na palan mag 50 anyos. Medyo bagit sa naan sa iyang dating tapano sanin na tato sa hawak. Asin na pano ning bigote. Kaya napapahiling na galonggayo hubin sana. Ang mga komento ngunyan sa social media galonggayo dai bagay. Tay ni palan si Maris Racal 23 anyos pa sana ang edad. Balataan na sabi kan mga panahon kung dati-dati an apod ki Rico Blanco tito o kaya man kuya kan na panahon na nagapon-pon pa sana siya. Ngunyan an apod na cupcake o kaya man na minsan daang nadadangog na honey babes. Kani ba medyo naati ta grabe ang diferensya kan na duwa samantalang si Maris Racal dinaog-daog pa an halas na permina sa nang nakasabot ki Rico Blanco. Si Rico Blanco man na piling puging-pugian na dating na nakabanwit siya ning hubin na babae.
Sinabi niya na mayo manin magiging problema ta kadakol siyang naging karelasyon, alagad mayo siyang pinakasalan. Kaya kung magpapadagos-dagos ang sendang magayon na relasyon, dahil siya maduwa-duwa na pakasalan ang hoben na artistang si Maris Racal. Yan ang showbiz. Asin man mga nagbabagang informasyon ngunyan daw. Ang tabayanan na ang riding in tandem. Si Elvin Borja, asin man na Eric Dolong. Kabanan ta sa lado teknikal, Ferdinand Losada. Ini po sa indong lingkod, si Ron Enon. Salamat kan sa indong pagantabay. Yan ang katripunan ka mga bareta lokal, nasyonal, showbiz, asin karawan sa Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Gusto ko, okay ka. Tuyo na ba ang balat sa alkohol mo? Alam mo ba na ang